èmi ọkùnrin mẹ́ta ọkùnrin kìtìkìtì ọkùnrin kẹ́tàkẹ́tà. olóògùn lórí mi tó yàgádà gòdò orí iná lọ́bẹ̀ ó dànù sí o. ó sọ wípé ológun tó bá róhun tó bá yàgádà gòdò orí náà ni ògùn ó ṣe kí ni láyé wo jẹ́ ká múra lórí ìta mẹ́ta. orí iná lọ́bẹ̀ ó dànù sí o. orí iná lọ́bẹ̀ ó dànù sí o. olóògùn lórí mi tó yàgádà gòdò orí. wọ Samuel Alájọ àbí kí ló gbéra rẹ wo ọgbà wípé ọkùnrin ni mí. lọ́bẹ̀ ó dànù sí o. lọ́bẹ̀ ó dànù sí o. jẹ́ ká múra alẹ́ ìta mẹ́ta wo ó jẹ́ nǹkan kì í ṣe yà.